Fethi, stori fer I pyngos nhw diwethaf aeth finain a minnau ar genhadaeth fach. Roeddwn I wedi bod yn teimlo braidd yn insel ac roeddwn i'n cofio darllen am eithe hwn, Gardd i'r Apothecari. Gardd Fodaneg hynna ffrwsia a sefydlwyd email sydd gan a chwech gan Pedr Fawr ei hun. Mae'r un Apothecari yn glio. Gafodd ei chreu I deffu planhigion meddyginiaethol, ond roedd yn peth benodol roeddwn I eisiau dod o hyn iddo. Rhywbeth 300 mlynedd oedd, ond mi o amhani nes ymlaen. I'r gyntaf o 2 gwydr, I tua than, roedd byw wedi'r orchidio a letithau. Ar ôl tanu miliwn o sinnau o flodau'n ennill, ohonon ni'n hunain ac yna ohonon ni ar flodau gyda'n gilydd, pe gamon ni I mewn i'r tŷ gwydr draffanol. Roedd yw'r awr un taith ac I Guinness. Nid oedd yn newid dramatig o ystyried o donres barhaus I Moscow. I tu mewn roedd o planhigion o bob siap a maint, gan gwynys planhigion cigysol, tripiau prifed Gwener, planhigion pisar sy'n denu prifed, yw defnyddioedd, hart ac achedig yn anesmwydd. Un a thawr yw ddodlon, gyctisau anfer resi o alwy. Hydyn oedd mi o res graibodd a chai. Dau nhw, dim cystal I mi a fi'n chariad at i'r oerfawr. Gyrdon ni tiothan, heb'r gwaeddwr theol yn gwerthu ei planhigion ei hunain, ac o'r diwedd dynasau oedd hi, i'r hyn ides I yma i'r weld, goedden thawrden Pedr Fawr, wedi flannu gan i'r ymeradwr ei hun mal sydd gan a chwech 300 mlynedd oed. Roedd y goedden hwn wedi goroesi tan mal oedd gan a 10 a dinistriddiod o'r haf fiaf o Moscow. Gresod o chwldro, gresod o'r ali rilef byd. Dim ythad beth yw gwyntwch mae'n debyg. Dim ond dal gaffael yn dawel yn gwyson, timor ar ôl timor. Ys yna gan abeithio o gathau godi ffin halon I, ac fe gododd. Mae natŵr yn ei hiachaini. Hydyn oedd os mae dim ond achedig. A hydyn oedd yn fi fethu pan nad yw hyn 10 ar 100 grad gydag 4 I can o leithder.